Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongo lanyu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe la sula bonbwa wenge di malalanga o kalata Yeremia bepasi mwalalo na ewo miemba mu mwaboso bukate. Nde na di malanga mo esele biso dilonge mwenge bebe abeba na mwaba na miba ate bate yamba ndolo na wa. Ate bate yamba ndolo na wa na no mabon komam senga nembam iwi yamyanjako bate yamba ndolo na wa ate ndolo na wa o ndo tuto ndenge na si sonjo na biyato nise di ya longo o bola e bola bate yamba ndolo na wa ndolo na wa. Yende muka na mawana no miende mongo tete son bate yamba ndolo na wa. Nani ndolo nyongwa nemba obinga singa njaya yalango de na sonta ne motungwe na mdimongo msangi odina la Yesu Kristo. Amen. Yeremia bepasi mwalalo na ewo mwemba mwa boso otene tila bena Yehova mona oniponda na mendebe lubala manyango ma Israel mese babope ba mendebe tumbalam. Amen. Bona tete na bona yeye ndoti na nyonga Yehova bende na atese tumbala openya odijanda nte enobola biso ben betemedi na kwalisane biso ben biala na oniponda mo amendebe loba la manyango ma Israel mese nde babope bamendebe tumbalao. Bona tete na bona yeye yen eyala e maleye biso mambo maba mina malatinde diwo nin kana tete loba akakane na amendebe loba la manyango ma Israel eni yala Israel di sontane mona etiti gekeitenge baju bukate nde yende mloma badu bedibese kaponda kwa la Kristo na kaponda kwa la tete onyola Kristo na atondi wasi onyola nikandemo wabolino Kristo na tonjandu bemo asi manyama nyaingena odin kwa lao esita pe bukate banba Israel beyobo niande Israel nya mudi e ala e mombu ya sobi sobe sedika kila loba lepende na mo amende belo balasu ndedi nkwala lao na amende belo balasu akwa dipena bisope dimendende be tumbalao bisope dimendende be tumbalao esu wedinde kwala buka tena mo amende be loba lasu onyolanje onyolana nika emende jembabe yetena mo eloba lasu nika emende jembabe o jene lasu na jende tumbalao
nika ya plan le kwa na di mende olele edubao nde olele le dubao biso mpe di mende jembamo bato ba mende jenene bisomo nde bisomo mpe di mende biamo nyena olele la sulamo di mende na bisomo mene obiana je oleye ebeyeda tete eduba tete nje mapule kwale na abandolo etum abe no nyongi onongo biso kabana kambota etum biso pe di menga bele no tongwe anamo na dilele na jende dongolao tete ema bobse tom na tena usu apole bolao diwe meyo di bolejala bedi tengen o musiama mwa bebeledi odinala Yesu Kristo. Amen. Na mabolawa masoma awa niambe weke onyola ninkambwa mwa dikaki na ngaba atebe lobalasu nde bisope di mabe tumbalongo esele na mun museya mube museya mwa mukusa te na muna nyuete esele na mun museya mube museya mwa suke di kotome onda bwa sunya mbia esele na mun museya mube museya mwa manyango mongo o Kristo na liwele o pasele nika pondese na wa welo balasu bisope le tumbalongo o dinala tete muna namdi msangi. Amen. Wamwene namsebon buya udangwane biso katumbalongo. Amen.